Halo abang-abang mbompo yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu, brebrek, subrek. R ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak kakak kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Yah, dialah dikata hidup tapi kagak bergerak, dikata mati tapi masih napas gua. Buset, ngoceh aja lu ing, kayak orang gila. Bingung gua, Wer. Kalau masih begini aja hidup, rasanya kagak gairah sama sekali gua hidup. Pelangak pelongo, begini amat ya. Tinggal di negeriku tercinta. Mau kerja aja, kudu ada orang dalam dulu sama nyogok. Kalau kagak nyogok, susahnya naujubillah min jalik, Wer. Ngeluh aja terus ing, sampai buesan sepetak tuh bibir. Gimana ada kemajuan hidup lu kalau semuanya diratapi bukan dijalani meded. Lah kan ini gua lagi jalanin, Wer. Maksud gua bikin pergerakan baru, jangan slot mulu diharapin. Aduh, aduh. Ya habis ya, mau bagaimana lagi? Emang itu doang mainan iseng-iseng belangsak. Kata gua, udah ngapa? Berhenti, cari kesibukan lain ing, jangan ngarepin gaji malu mulu. Ya sekali-kali lu buat perubahan lah ing. Perubahan bagaimana sih, Wer? Ya lu mulung kek, ngamen kek, yang penting ngasilin ing. Jangan pelangap pelongok, pelangap pelongok kayak patung semut. Gengsi gue, Wer. Sumpah dia. Cara lain emang kagak ada apa? Banyak ing, asal lu mau mah. Yang penting jangan gengsi digedein. Ya udah dah, ntar gue pikirin lagi dah. Buset dah, masih dipikirin aja. Kau kemana ini? Tumben lon kelihatan dia. Yalah, bocah begitu mah. Semuanya dia kalau kemari mah, tiba-tiba nongol aja kayak medi. Halo kawan-kawanku. Tuh, apa gue bilang? Pendek umur lu, Uk. Lagi diomongin nongol. Di mana-mana mah panjang umur ing kalau diomongin nongol. Ya kalau lu mah pendek umur, Uk. Lah lu habis dari mana itu? Gue timba sama pancingan. Gua habis mancing ing, diajak sama Mang Goden di empang Amang dulu. Kayak dikenalin ikan aja lu, Uk. Pakai segala mancing. Gua sembarangan lo kalau ngomong. Tuh lihat timba gua penuh. Wah, iya itu banyak Uk. Sini gua bayarin Uk. Buatnya gua mecak betik. Lah siap. Gocap nih Wer, seember. Buset, mahal amat. Ikan mah murah Wer, cuma usahanya yang mahal. Ya udah nih, gocap nih. Oke, thank you. Po, kopi po, sama rokok mil sebungkus. Utang apa cash nih? Kalau utang, gua kutuk lo jadi softtek. Buset, kagak ada utang-utangan ini mah. Gua bayar langsung kalau timbang kopi sama rokok mah. Ini baru kau pantompel. Oke, kopi akan segera hadir. Wah, iya ya, lumayan juga ya. Seember gocap. Kalau dua ember udah ketahuan cepet. Besok gua mancing juga ah, sembari nyari kesibukan. Selamat tinggal, aki-aki geledek. Lah, toing, melongo aja lu. Kesamber setan kauk lu. Buset, dikata gua udah modal kali. Iya Wer, Uk. Sekarang gua udah nemuin cara nih, biar hidup gua lepas dari aki-aki geledek. Ah, jangan ngomong doang lu, gigi curut. Buktiin dong. Oke, kita lihat besok ya. Nah, ini tempat mare nih, galakin banget ikannya. Asal baru gua taruh, udah ditarik bumbul gua. Mang, ini kita udah izin belum sama yang punya empang? Yaelah, empang Tuhan ini, Uk. Ikannya juga ikan Tuhan. Emang dia bisa nyiptain ikan pakai segala kita diomelin mancing di sini? Kemarin kata lu, lu udah izin sama Mang dulu. Lah kagak. Gua cuma ngomong numpang adem doang di empang dia. Ayo dah, ngomong mulu lu. Ntar ikannya takut denger suara lu. Mang, sonoan lah. Nyampur ini pumbul kita. Lagian empang luas, mancingnya kagak mau mencar lu, Mang. Iyalah, gua takut ada ular kadut, Uk. Udah lu ngalah, mancing lu sonoan dikit. Buset, di sini lu rupanya berdua. Mang, bagi gue cacing, Mang. Gue mau nyari, tapi gue takut ada ular kadut, Mang. Lu bocah, kagak salah lihat gua. Lah, lu mancing juga, Ing. Kagak cocok lu main di air. Lu cocoknya main di angin, no. Bareng petir Zeus, Ing. Kagak, kagak. Yalah, rezeki kita mah kagak ada yang tahu, Mang. Lu lihat nih hasil gua ntar ya. Ayo deh, kita buktiin nih ya. Gua yakin pemenangnya orang yang paling sabar kalau mancing. Lah, siap. Kalau soal sabar mah gua ahlinya. Tapi hasil lu kagak boleh lu gabungin sama kauk ya. Lah, kagak lah. Keenakan kauk. Udah ayo ah. Keburu ikannya kenyang, dengerin kita kongko aja. Nah, ini nih tenggakan ikan mulu. Udah pasti nih mah banyak banget ikannya ini. Daripada mancing berduaan aja kayak dia noh. Ikan juga bingung makan pancingan siapa. Udah, langsung gue taruh aja. Akhirnya punya kesibukan juga gua, biar bisa lupa dari selot. Buset ya, udah jam segini belum ada pergerakan sama sekali tuh pumbul. Malan bete bener gue nungguin begini doang ini. Kalau sembari senja mah sepin-sepin manja, enak ini begini. Nah, gedek nih. Woi lah, paus ini mah. Buset, kok diem lagi sih? Yah, ikan sepat ini mah Romana, ledek doang. Yah, dah lah, udah setengah jam masih begitu aja pumbul gua. Kali gitu ikan cubang sawah nyangkut. Ini mah boro-boro. Sabar, Mang, sabar. Kan kata lu tadi yang menang udah pasti yang paling sabar mancingnya. Astagfirullahaladzim. Hilap, hilap. Buset, capung itu nemplok di pumbul gua. Wah, kode alam ini. Capung berapa ya angkanya? Kalau ada tolai mah tahu dia ini angka capung. Busut dah. Udah mau jam 5 sore masih begini aja nih. Nyerak dah gue, nyerak kalau mancing dah. Mendingan gue nyelot deh kalau tahu begini mah di rumah. Mana ember lu, Ing? Tuh, lihat ember gue penuh. Berarti gue pemenangnya, oke? Golden gitu loh, senggol dong. Ya ilah, gimana kagak mau penuh ember lu? Orang empangnya lu jalain. Ya adalah. Juru banget lu, tompel sepat. Gue jitak 5 kali lu. Kagak bakalan gue akuin lu pemenangnya, Mang. Cara lu aja udah curang banget. Ingat, Mang, orang curang bakalan kena apes kapan aja di mana aja. Yah, so tau lu, Ing. Kagak kena gua ditakut-takutin begituan. Yah, bodoh dah ah. Gue sih cuma bilangin doang sebagai yang mudaan. Udah, gue mau balik dulu. Mancing malah nambah emosi gue. Dapat skater ya kagak. Kak. Lagian mancing minta skater. Emang kagak cocok mancing lu, Ing. Lu cocok sama jadi cucunya Zeus aja. Kak. Ayo, Uk, balik. Lu mau debis kagak? Lah, kalau debis mah ayo dah. Come on kawanku. Dasar manusia setengah rungkad. Oh, kak. Malam ini kita makan ikan mujair. Wah, ini dia nih. Ayo, mau kemana lu Timan Golden? Song buat lu ya. Bilangnya ngadem, taunya empang gua dijalain. Ampun lo, ampun. Gua hilap lo, ampun dulu lo. Kagak ada ampun-ampunan. Pokoknya gua agak mau tahu, lu harus jadi empan ikan bandeng gua. Iya, dialah. Jangan lo, gua takut ular kadut lo. Ok, tolongin gua, Ok. Tolong.